Kovela thil mak le thil thleng mak tam taki chu mu chua le chui chua an ni to hloma chui chua tak lo le chui chua hlei thei lowa dang lam po tam tak a om ve bawk ani chung zinga pakhat chu ma chai hnam tlem te ho Central Africa khosa te ho wina an soi thin mel khirbon le chanchin hi soi kan tum don ani khovel hriat a hlo lovin mi ngai ven a hlo lo bawk ani ang ngobula meu po mu tur atam lo hle ma chai nam ho hi Central Africa vela nam tlem te khosa pem kual chi an ni a an ma ni nam hi sang khadema sang hi vel bor chau ni a ngai an ni khovel hun dang atang hian tlo po tu an om lo em maya din an ma ni po hian midang tlo po hi an ngai thei bak lo bawk ani an chanchin hi khovel hian a hretam lo hle maya an tong man ber hi a hran pa a mingvo ani lo bawk ani African nam sang te tonga a zol pui do om ang po a om chuang lowa an ma ni hi sapela ram hnim ram changa piang ei mai chi an ni bawk sang kha jakwa samruk pathum khan American Anglican Missionary panin an tlo chuaka heta tang hian ani he dil mak tak mai mikhirbon gambla kiribon lek chuan mingo ho hriat alo hlo tran na chu he dil hi Central Africa ango cha tak mai chunga om nia soyania an ma ni ma chai nam a ho chuan an pathian te chen na an ngai ani an soidan chuan he dil hi dil lian vak lo tui luang ru le luang chuak om mi lo ania a tui hi atlem ngai lova tin atam ngai lo bok ani angai reng mai kumtin hian voi thum arong in thak zia vorwa tui tam line a fim phuk thunga ni pui kholum line a hringa thlasika chuan a eng le phut thin ani hetianga a tui rong a in thak hun lai hian a tui chu so bul thina heti hun lai hi ma chai ho hian an changa dam lo te tuya chuan an nim phuma dam nan an mang thin ani an ma ni ho soidan chuan he dil hi an pem kol na hun bul zela a in son ve thin an titlat maya pathian biakin an be hialani he thil hi a oi om lo ang reng viau maya ma se American Missionary panin an vatlo chua tum hian he dil hi an khopul loka chuan a om ania ma se kum som nu sang kha jakwa som sari pathuma vatlo chua le an tum chuan ma chai nam ho chu an lo pem son to a chu dil po chu alo om to mi lo mai ani ti chuan an pem son na mun chu an zong ta a mel zan hi dona hla khothar an lo din le man to a makdau mai chu kirobin le po chu an khothar bul maya chuan alo ve le tlat mai ani an ma ni soidan chuan he dil hian an ma ni nam chu avenga an kalna apiang azui thin ani anti he mi tuma missionary pani te vakal le hian he dil thla hi la kan tuma voi tam tak an thalak chuan an han meta ma se an rama an khona an thalak te chu an han print chuan ramngo thalak bak engma mu tura om mi lewa makan tingai mai hemi dil maktak mai le ma chai nam ho chanchin hi zir chian tumin sangkha jakwa samkwa pariat khan British explorer Jonas Wilhelm le atim te chuan an zong chiam to a ma se maktak mai heng nam ho hi emo mekheribon dil emo hi an nu ma tak ngial po mu tura om tami lo mai ni khoilama nge an thang bo ta ka adil po chu khonge om tak ti po an sha chuak zo ta lo reng ani fiam 20 dernana nu pakhatin rul tu ha hring kan tiang ringot khachu ani lo dew aniang dailymail.co news chuan thil mak tak mai tar chuak Zimbabwe nu pakhat chuan mak tak mai utok a hring chuak lat mai he utok hi thariat zet chu alo pai ve diama ma se he utok no te hi Gokwe District Hospital a boralani apa chuan an komna soin he til tleng hi ka hmu tirin makkati in ka rap hle a hetiang utok ang chia kan upuin a hring mai hi van lam thil ti na ni thein ka hrelawa tharau sual ha thonge ni in ka hria ani ti ani
The Beatles an lead guitarist George Harrison pumsang khachakwa samruk paruka Taj Mahal kota thalak na pangai alak selfie chu India rama selfie lar masabera lo ni Kovel milar le kovel thilmak pasari ta jiangmi nung chona alak chu abera ni lo theilo camera panga in khati hun lai emo khati hun ma te pok khan emo tun lai mobile changkang chu ma te pok khan thalak na ngai na tu ten an selfie ngai lo ti na ani lawa ma ni ani lak ve fo nge yang ma se an war lawa selfie ti inemo engemo mingpu in alar lo ve mai chawani tun lai anga media chakle changkang kan dei ma dai to khan keini India ram kil khora mizo te pon kan lo hriat le ngai san an rimoi le zai thiam na manga khovel pum fan chuak tu ben la rem The Beatles te chuan India ram rimoi classical music a sitar an ngai san awang le thiam an du awangin September sang khachakwa samruk paruk khan yaga zirpa in London atangin Mumbai an ron pan wanga Pendistry Ravi Shankar nena an zirani sang khachakwa samruk paruk pumvek hian Delhi a ronjin le in Ricky Ram and Sons te nena atangin sitar chu an lei tak nge ani